matua nea fiafi. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Hallelujah. Tatonu leo tatu ya ile amatalia tatu Sauniga nea fiafi. Ya fatalo fatu wa ile suwafa manumalo Yesu Kristo. Hallelujah. Fatalo fa ile kwa iyo le kalesia. Nofu afafia ngainga mfalitua. To ina mfalitua. Sena uti akono ya lii matamaitai. Ya maisele loa loa le kalesia. Fatalo fatu fo i se fo malinea fiafi. Ya avia utom fa manuyanga yo mato loto linea fiafi. Hallelujah. Fapitore fatalo fai na yo tato matua fa le nganga amele amesa upati ile atua to fa ortia mai fanua fa ngamalanga awale usuma fono le kalesia malo tauta yai mita loto marianga afa ayetu ile fa ngai na mai lo sifo sambo ia le atua lo sifo auna Yefa bitos fatalo fa ile tato fa ila unga ne fiafi ile sunga taifono mai la loi mano tu sunga fa au taulilangi sunga ya fafia brown na amele amesa pati ne fiafi ko la ua matfatua. Hallelujah. Hallelujah. God is good All the time. Amen. Mana ya tato tula tapena lo loto ne fiafi Fa'afeilua ile au le kalesia. O ia e ona le kalesia. O ia e tonu wai mea oma. Tala atu lo loto ia tia le nea fiafi. Fa'afiolo na mamalu le menei. Femele tala paulo ile kalesia Roma mtau pe valu fai pasuma le faa. O ilatu uma e ta ina ele anganga o le atua. O fa na wilato o le atua atali o le atua le nei fiafi ta pena e fa filoa ilo lo matai amene ta pena e fa filoa ile tupo o ia o le ali o le atua e ta maono mea ya ile viinga. Hallelujah. Hallelujah. Uso ina au pese tala tu lo loto ya te ia le fiafi. Hallelujah Jesus. Yes, Father. Now what to go ya te. O ia na laina e sauge ne ya fiafi. E o ia le manu wa e tu lo fale. O no lo wa lo fa ya te. Hallelujah Jesus. Your glory, oh God. Langa tu oi. Cover the earth. La la tu oi. I want it out here say silo roto. O fatali o ia. O fatali o ia le tangata na lala. E now. Hallelujah. Lift up your voice. Fill the earth. Fill the earth with your glory, oh
am I to worship you? It's your blood that makes a difference in me, and made a way to enter into your throne. I could not come near your presence. I could never sing your song. I could never sing your song. But the sacrifice on Calvary's tree is the reason I can cry out today. Thank you, Lord. Thank you, Lord. My Creator, the Almighty One. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You're my King. Thank you, Lord. Thank you, Lord. My Creator, the Almighty One. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You're my King. Yes, Father, thank you. Yes, Father, thank you for all that you have done. Yes, Father, thank you, Lord, for all that you've done for us. Thank you, Lord. You're my King. You're my King. You're my King. Thank you, Lord. Aleluya, aleluya, bate bate miele tua. Aleluya. Awate al ese mali mamalo ele tua. Yeah. As the word says, God is looking for those who worship in spirit and in truth. So that's you and I tonight. We'll worship in spirit and truth. And when our praises goes up, definitely the presence of God will come down. Yeah. Yeah. Oh, if I talk
Ghost and fire. Fire. Holy Ghost and fire. It's a Holy Ghost and fire and it's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire and it's keeping me alive. Jesus. Holy Ghost and fire. It's a Holy Ghost and fire and it's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire. I can feel on my feet. Jesus. I can feel on my feet and it's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. I can feel on my feet and it's keeping me alive. Jesus. Holy Ghost and fire. Holy Ghost and fire.
surrender my heart. You have set me apart to worship you in your presence. In your presence, I am complete as I worship at your feet. You are holy, holy, holy is the Lord, is the Lord. Hallelujah, Jesus. We kneel before you as a sign of humbling ourselves before you, Jesus. We acknowledge you as our King, as our Lord and our Savior, as our Master, our Majesty, the Anointed One. You are the I am. You are my refuge. You are the strong one. You are the sovereign God who is sovereign of all things. Every knee in heaven, this earth, under the earth, shall bow before you, and every tongue will confess that you are Lord. You are our Jesus Christ, our Lord and our Savior. Oh, to be here, oh, letua mama, letua eufofomia, letua ematautia. We worship you. We love you, Lord. We love you because you first loved us. You are holy forever. Last
the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. Yes, Jesus. And the angels cry, holy, all creation cries, holy. You are lifted high, holy, yes, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing. To the King of Kings. You will always be holy forever. And the angels cry, all creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Oh, throne and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All throne and dominions, all
Tufatasio water avesa upatia teia. Hallelujah. Tufatele sa upatia teia. Awale le la la tato. Sauniga tato talo mo manu. Awone ngano ya te ole manu le ufula ina. Ile la lo langi ato. It's a universal glory. It's coming to the earth. Ole manu le ole afapea. Na tato wa ai se fa ololanga tele le la lo langi. Ile na Samoa, New Zealand, Australia ole anga ya so se va hengo le la lo langi. Wa temi muli le nei wa fata pena ina ile tuola na ekalesia. La yai va venga tele ole hatulai mai. La yele no tai o tangata fo yai ile tua. La fo yai ile tangata twai ma winga o tangata. Ai fo mai ile tua male loto fama o lalo male lofa na ile tua. O tatu talo le la tatu talo ai mo mamalu le ya mai. Tato tanoila ia ole ainga te tai le worship center mai kalesia umane worship center le lorangi te tai o feifi au sinia mai nga te tai nei fatu mawina te te inga le nganga pa io le tu mai tu malo malu le tu chono le ngalo e tu fatasi te tai mala toilo fata pena wa ole filingalo le tu ole kalesia tato tanoila mo mamalu le tua yanga ya tulun file mo ya Israel le no le tua ina ya mo le file mo tato talo fo I malo te tele o le lo langi au fatasi ma Israel u taimi o lo fa pia o le fenga yai ma taua ma feva eva inga te tonu le no le tua te talo ina ya fa lo tele ina te ta e le no le tua e tu ma wo pele la to te tonu le tua soi fo tato talo ina ya mo le kale se ma fata peneina. Then we pray for direction. Fatapena ina lana ekalesia. Awale ekalesia le tua. Lo fa pena ngalu ya ile nganga pa yo le tua. Ina ya fa pea ona fio maleli. Ma wina lana ekalesia. Au fa pea ona pa ia mamalo lana ekalesia. Na talo ele mo lo lava mana onga. Le la sauni lo tato talo lo ona mamalo le tua le Malau ya telo macho watua. Awanga mai lo mamanu le la lo langi. Anga mai ya lo macho le ya tuno o Pacifica anga ya tuno te. E il fa lo langa tele lo macho tua. Macho te lo mamanu lo pa ya. E mai ya inga to sono lo wainga. Mai ele malo le tua. Macho te lo yo le to tas. Macho te mai male lo fa ya te oi. Fuli tua ile o langa tua. Ayo mai lo mate o foi natule la to ola I ate ai mate te salo lo mate ie atu mule fala langa la ia lo mate le va venga la ia va venga ma fai longa te tele la mate mole mawina la fa manolo ina o mai la fa belo mate ie lo mate fa ai e ma tau tia fa manolo longa la o fio te tono la o kaletia mate salo lo mate o tua o ia lo ainga te tai mate tano lo mate te tai la postolo lo mate when I ain't gonna tell you, come to for the worship tent. I ain't gonna tell you, I ain't gonna worship tent. Tell you, Lord, Master, tell you, Manu, let's say, I Manu, I will feel Tono and well. Follow telling life, I found no matter. Take in a Calesia, Yalan Mano, and I'm by Yamlo, taking a man, I told. Master, tell you, I told. I managed to say, tell you, Atato tuina chulo e Calesia, your woman. Mato te tonulo a wala wo fiolo e na luelo mato matai. O mona charoila ia. Charolo ia. Mona file mu Israel no le tua. Mato charolo manolo mato le Israel. Mato te tu fantastico no. O wa family wa chofilo no. Mato te mala o inisio mano te tele au fantastico no. Au fenga I matawolo mato. Fatuma wina te tai lo manolo mato le. Yala tuma mulita ya tai. Afata pena lo le Calesia, talo mo si tango le Calesia. Ya fio mai le tua si tela le Calesia. Wata pena lo la tama te lo fa mo ye lo lo le tua. Ala wa ya tai. Fata pena na pa yelo le Calesia. Fata wina toto Yesu Kristo. Ina ya fa pena ya
le mamanu le oelo matotua. Ka e fio mai e si tia lau e kalesia. Lau ia te oe. E whatu mawina lau mamanu lea. Oar mamanu lea lau anai mai. La whapena i loo mai e tirata. Le moni oe le tua. Oro soifua oe le tua. Leo li liu oe le tua. Oro tu maulo whamaoni. Tu maulo whaimalenga. Mato wana oe mana o ma te tasi. Oro whanau whamale. Whatau nuina whamale ina wa oe mani e mana o le tirata. Awa oe le tua lea. Oe o le tua totasi. Le tua le liu. O le tua le lei o le tua whamaoni. Mato tuina te te mana o mana o kalesia. Hallelujah. Awa le se swafa sini le swafa lea. Ei whai ele langi mana langi mana waifale nei lalo langi. Awa le swafa te te mo wai te moni. E wharongo i mea no mātou atua. E tino mai e mea no mātou atua. Le swafa lea. Le swafa topasi. Le swafa Yesu Keriso. E suru tia i mano. Mātou te suru tia i oe le tua. Hallelujah. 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 Jesus. Oh, we give you praise. Hallelujah. To the name above all names. The name of Jesus Christ. Hallelujah. Oh, lift the name. Sing the name. Praise the name. And worship the name of Jesus. Above all. Hallelujah. Hallelujah. Church, lift your hand and worship. Hallelujah. Hallelujah. Let everything that has breath praise God. Oh, Mama Sheila. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Beyond, let's walk. Tentando la vida. El water vida. I feel my let's walk on my malu. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. He's touching you. He's touching you. For the glory of God is real. Hallelujah. Oh, Mama Shiolo Koto. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Holy forever to you, O King. Hallelujah. Oh, we worship you. Hallelujah. Shout and worship.
Te o le mātou pati whawhetai le ia te oe. Whatele sau pati a te ia. Ia maualunga lau lava vi inga lo mātou atua. Awa oe o le atua vi ia. E le wauina lo mamanu lo mātou ia. Se tukua o tāpo sauti. Awa oe o le atua mamanu lava oe pa ia lava oe. Wai le liu lava oe. Wana nafi o le so se ia o whauma. Whaftailo a wai mai, whaftailo mafuta mai. Whaftailo iai le mea nei. O le mātou whawhetai a te oe le atua soifua. Te o le mātou pati ilo mātou atua lea ia te oe. Toi whatele ei leo sau pati a te ia. Pati o te ngata u whamare ina i le rofa. Wale anga le lei o le atua. Ia ia te oe lo lama vi inga no mātou atua. Mātou te malawa. Whatuma wina lo malu le mene. Yesu Kiriso no saints of God says, Amen. Ya lala mai lalo whaftai, tēnei o tau lang. Amele toi tu fatase o au ne fiafi ave sa o langa pati le tua. Amen. Ya, la ngona foi le malo le tua ne fiafi. Amen. Amen. Ya tu la fo nei. Fi fa malo si foi lo fingalo ye nga to foi leo loto ne fiafi ale tau. To langa mas fulai. Amen. Amen. Ya o te Ki fa malosi la le nei afiafi. Ia, o le lua konito lo tau po iwa i o mau masani a mau ia la fiong pa ia le tua. Amene. Fa melon fa upo fito fa mai. Ia taito tasi ma foa i pe ona filifili lo na lava loto. Aua malitinga, aua foi male fata wana winga. Aua ia lofa le tua i le foa i male loto malie. Amene. Amen. Fa mai aua tatu te tina. Aua fata wana winga. Fema ia filifili oe filifilia. Fema ia o tātou fohai ma le loto malie. Amene. Sen mana i o le upo mulmuli leo loto malie. Te rea malie nei lo loto i se me te whai eises. E longo fia tangatanga te alo e velau fohai le malie o le loto o ile te loto e watu se mea. Amene. Whapena fo ila lau sau, malau sau fo i ave tātou te fohai le tua. Amene. Te lo e tātou te le i whai ale taulanga. O sila mai ale tua lo fingalo mo loto ne fiafi. Amene. Ai fa mela fiong pa ale tua fa mai. Tatou te faia male malio lo loto. Le ngata fo yo lo nei fo ita mai loto. Amene. Amen. Te lo e amalia la lo fingalo mo loto ne fiafi tatou te fo ile tua. Ya. E fa manuia fo ile tua ya o ala ila fo ai malau sfulai. Amen. Waile tatou te le fa ilonga fsilia manuia mai le tua. Wa umana promisi le tua. Fa mai na te tala le punola ai fa manuia me sa sa mai to ma amene yo la le simia longo winga ya la ngale manuia pi fo linga ngai le matala lo au amene ai fa me fa manuia ole saul manuia se ole matala lo au mo lo lima tatu te fo ai amene ta pena la tau langa mo lo su il nefias haleluya.
This day will be such a beautiful day when He calls my name. So let's get together and lift Him up and give God all the praise. So let's get together and lift Him up and give God all the praise. So let's get together and lift Him up and give God all the praise. Ooh, ooh. Mātou siti atu lau taulanga ma le sifua I lumo lau o fio lo mātou tama. Mātou talo whapaia ma whamanuia e lau o fio lo mātou atua. Whanuia e lau whanau I le nea whiawhi. Whamanuia e foi. I ngā luenga. Ma so se mea e ala mai ai le atua whamanuianga tau tupe. A wale tau singo a inga. Le ngata foi leo lau whiau ma lau ngā luenga lo mātou tama. Mātou talo le rie ia whapenao na whamanuia e. Ia o na whapenau na lufi inga lo mātou tama. O vai ma limo lau whiau ma lau ma benga lo mātou. Mātou talo le ale lo suafa Yesu. Amen. Hallelujah. Tita tutsa. Wa pa ia lava le me nei lo machu wachu. Ola pa ia oe. Wa e fa pa ia ina I machu u malava. Wa machu la ngona ai. Le sa u le Sauniga wa toi fa manatu a tele mai lo e kalesia. Le sa u Mat fa mangalo ina I macho. Mat fo ina lo walo e madiu. Se ia maua. Se fa au le changa mo changat. Au macho wal au ia te oe. Ko la vana ia pa ma isianga le chua le nei fia. Se macho fa mana tuina le chaua. O oe o le pa ia o pa ia. Awai pa ia le Sauniga leo la mātou tango fia nei. Awai pa ia oe Yesu Kristo. O le na ea umai ale tongi ola mua mātou. Ia vi ia oe. Ia wha manui na oe. Amen. Wa pa ia lava le nei aso. Awa wa pa ia tangato le atua. E pa ia le upulea. Na wha pa ia I nai o e ma. E pa ia le upulea na tu sia e le ngango le atua. Ma ua avea I ta ua ma te ngata pa ia o le afine ma le tali o le atua. O le nei Sauniga o te Sauniga pa ia. O mea uma ua pa ia. Awa o le atua I pa ia. Na moli mai e apostolo Ioane. Ia se upu e toi wha manatua ia I tātou uma. I le moli Ioane o lona mata upai whawhai upai se fulu. Na amata ai le tusi lea le apostolo Ioane. Ini upu e whapea. O le nei lava le alofa. Upu amata I o le tusi. Famai ole nei lava le alofa. E le ona o I tātou wa tātou walolofa I le atua. Amen. A mata upu ole nei lava le alofa. E le ona o tātou walofa I le atua. A o ia wa ia alofa mai ia I tātou. Amen. Muli ane ai. Famai waia a wina mailo na alo.
Amen. E fai matongi ola o le angasala tangata. Fai pois fulu mta upule mumole yo ane fai pai fa mta upai fa fai pois fulu. Olo no winga falling mai le manatu yo ane. Amen. Ele ono le tatu wala lofa ile tu ai ona ole atua o ia lava ole alofa. Ele o se alofa fo nei ole atua. Ole alofa mai le amatanga. Na foa i me ungo lalang. Se yo o ri taunu ungo mea. O le ale taimina e alofa i le atua. E tu samaritala le apostol. O le tongi ola lea, na awina mai ai e le atua lona. Na suia ai ta ua. Na sui tu langa i Yesu i le tanga sala. O ringa fōlinga mai le manatu o le apostol, e tatele i alo lofa le taimi mua mua. Le taimi o le puni tia o le tātou wa ai ona o le angasala. Ai no wasuia i tā ua. Wasui tu langa i Yesu i le paungsa lea. Ma le angasala lea. O na matala lo lea o le ufi ufi. Sa na tia e le tātou wa lofa i le tua. Le wa tātou i loa. Wa tātou walo lofa i le tua ma le whamao. Wa tatala ma iai e le tua i ma le avanoa. E tatala whaalau tele e le tātou wa ai. Ina ua sui tūranga Yesu i ate oi ma. O le lofa le o le atua. O lo iai le mana o le whamao. E whamao ni le lofa o le atua. Se mea mana ia na au mai e le tua, e tali mai ai i ate oi, e tau mai ai i ate oi, le matau tio lona alofa lea, ma le moni o lona alofa lea, ma le mana o loi lona alofa mai, o saunia i e le tua, le ola e whaavavau mo oi ma. Na ta ua e Ioane, ile mata ua tolo tusi ane, mata ua tofai pasuma leo, fai mai. A ua u whapea lava o na alofa mai, o lea tua i le lalulang. Wai au bine mai ai lona tari pele tō tas. Ina ia le ai se tasi e whano. O e whaatua tua uma i ate. Si sila lan tau tio le lofa o le tu. O le alofa e whaatino e le na upu. O le alofa e tau tala whetalai le tua. Whaatino fo i le tu. O nisi taimi a tatua alofa i se istangata. Amen. Ai le ilo tangata alofa mai atu. A e alofa atu iai, ai musu e alofa mai. A ole tua, a tau tala i le alofa. Amen. E toi whaatino i le tua lena alofa. Ai whaatino i oi korkota. Na whaatino i korkota, e ala i lona alo. Ina maliu i korkota. O ina ana sui tūlanga Yesu. Ia te oe ma. O suia ai ta ua. O lea toi tangata tuai ta ua. A ua tangata fau i ake riso. Lele whamana tu mai la apostolo Paulo. A o se ua i ake riso. O le tangata fau ia. Wa mawai le ola tuai. Whauta. Wa o mai le ola fau. E te alala mai o le tangata ua. O iai le ola fau i ake riso. O e le tali malafine. Ua fau me uma. Ina ua whaafauina oe. E ke riso Yesu. O le na maliu mo tātou. E le le ia fiafi. Whamanatu pe ia teo e le tāua. O tangata fauina ia teo. O le Sauniga lea. E toi tu watu o ia teo. Ia e manatua. Oe o tangata fau. O le toi iai se me tuai. O le toi iai ni mea whaalvelave. Ua fau me uma ia teo. O Sauniga lea. E toi whamanatua ia teo. O ai o la tari malafine o le tangata fau. E o la angaru e atu la whainga renga a maua lau. O whamatu o le se tatu tari e whatas. Sui tulanga ya te
Ta'uanga salaina o ia. Ona na manatu o ia. Ia avea o ia fai mase suinga o le taolanga. Ale wa tali mai. Ale wa suia ai ta'ua. Wa enga ngana mai e te ngana mai le ngana le langa. A o tau tala atu, o te tau tala atu i le upo le atu. E whaangangana ina fo i tātou, i le suinga lea. E a ngā ia i luma le tātou so i fua whaalenga. A ile nei a soma le wha moe moe le upo wha manatu a le atu. Sui nei. A mata nei o na sui. Sui nei se i o lava i le whaavavau. I o i le taimi o le atua. A wina mai ailo na alofa, e whaatino ailo na alofa. I le ola e whaavavau o i e sauni. A ua sau whanga uma i tātou e pēno i nei e whitalai. A ua nei whanu i tātou ua i o tātou sau uma i ola e
Mail jana dus pa ia. Au fenga Yesu mau le so o le tali suanga. O si tia Yesu le alueto. O fafitai, o tofi. O ia fa pe atu yon so. Na ai o tau o lo tino le nei. Uma le tai sua po uma na ai. Ona ia tango lea i le ipu. O si tia o fafitai. O ia fa pe atu. Ina inu uma ia o tau i le nei ipu. O le ipu o le whenga inga fau lea i lo totu. Na wha maringi ina mo te ngata uma. Me le ia fiafi. Na tātou sauni. Tio tātou fa pe atu i le tua. Fa pa ia mai mātou le tua. Mātou sauni e talia. Le fatusa o lau tino ma le fatusa o lau toto. Na ia e whaamanuia mai e bea ia i mātou. I tātou talia. Tele sau patia teia wale ele lava oil macho watu. Tele o macho wine, tele macho wala. Tele le kalesia. Anga le lava oil macho matai. Why we Sauniga le fautanga moi macho te totas. Macho wala o ya te o ya tuma watu lava lo vi inga ya fa lava ya te oi. Waulo mamalu le nei tua solo macho tu. Alo macho pati fa fitaile ya te oi. Le swafa tamale alo malanga pa ia. Amen, amen. You may be seated. Ala mai lalo fa fitai. Ya. Toi mole atu le nga fa malo malanga fa fitai. Iulai na malu luasu. Fesusu ya fo tau. Ale suia ya le tua le tato te ona. Amen. Ona fo lava ya fesuia inga o le nei soi whanga lo tātou Iulai, ia atu mawal wha mahoni o le atua, amen. O wha mahoni fo leo le atua wa suma hele nei tuas. A tono e tele o lole alofa o le atua. A le alofa leo le atua watua i le ola ia te oi, amen. A wafo ele o sa wola, amen. A wa ana sa wola. Lona winga so se me to fa atau mai te se ola wo le vana uma le ola na. A le ola me le atua. I fa fo lo ai oi. And one thing that we have to realize that God is a good God. And God has given us life. And when we realize that we're only just here for a few years, 40 you're lucky, 60 you're blessed, like me. You're blessed to have more than 60 years. But life is too short. And you have to enjoy life. You have to know the will of God in your life.
had to remember that God is still the same. And God is a great God, a gracious God, a loving Father, a God that understands us. Amen? So remember that. You know, while you live, while you're still breathing, remember God. Enjoy your life. Respect God and seek God. Look after, go after Him, and knowing that He's the only answer in life. Because without Him, we're nothing. We're going nowhere without God. Amen? So with God, everything will be possible. Amen? So praise the Lord. Amen? So just put on a smile on your face. Amen? Knowing that God is in control. Because when you have that frown on your face, it's like you're carrying the whole world. Amen? No, just leave it to God. Let God carry everything. But let you know, have that relationship with God. Knowing that God will be able to do it exceedingly abundantly above all that we think and pray. According to what God has given us. And that is the Spirit of God in us. Amen? So when you know the Spirit of God is our helper, He will help you enjoy life. Amen? He will help you to know what's going on around you and accept the things but that we cannot change, but God is able to do it for us. Amen? Amen. Ya mo le tsulenga nga fa malo mo na iva so sa fa pentu walta so nga luenga nga ya tu Samoa fa tsaila auto talo vi ya le tsuela la auto tapo inga ya le wa e manduia ya fa vole ya fo ya le usunga fo no pe ona ya
And we thought the world would still walk in darkness. But with the word of God, it is a light. And with him, we will see the truth. And the truth is in the word of God. I was so glad to have our brother, pastor, German, Manutu State, friend, and also a dear brother to us. And I just ask you to be upstanding. Draw me close to you, God, we pray. Hallelujah, Father. It's only through your word, Lord, we ask. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. Draw from him tonight through his word. Desire. You are my desire. Hallelujah, we thank you, Jesus. No one else will do. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. 'Cause nothing else can take your place. Just to feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Help me find a way. Bring me back to you. You're all I want. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I ever needed. You're all I want. You're all I want. Help me know you. I need. Help me know you. I need. You're all I want. You're all I want. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I ever need. You're all I want. You're all I want. Help me know you. I need. Help me know you. I need. You're all I want. You're all I want. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you. I need. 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 You're all I want. You're all I want. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you. I need. Help me know you. I need. Help me know you. I need. Hallelujah. Glory, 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 glory. Glory, hallelujah, Father God. Yes, Jesus. Yes, Holy Spirit. It is your all that we want, Father God.
is your all that we after, Father God. That we are longing for your all, for your presence, for your mightiness, for your faithfulness and your goodness, your power and your glory, Father God. It is your glory that changed our lives, Father God. Melt us and mold us, Father God. Fill us. Ia vei mātou mole, te fia ia i le atua. Mai mātou na whaia iau whōringa pa ia le atua. Mātou te whaia o lau whilangalo i lunga le whangai le atua. E malia i lau whilangalo ia i mātou. A mātou ia i lau malu lea fiafi. Mātou langona le fiafi o ai o lau angang pa ia le mea neit mā. We feel a move of your Holy Spirit. We believe that your Holy Spirit is filling us. Oh, Kandala Salama Mayele Dokolo Salama. Bless your children more and more, Father God. As we enjoy your mighty presence tonight, we give you all the glory, the honor, and the praise, Father God. Give God another big hand of praise. Pati pati awao ya tayo le po. Praise God Almighty. Thank you, Jesus. And everyone says, amen and amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jim. Hallelujah. Hallelujah. Oh, there's an awesome presence of the Holy Spirit in this place. There's a mighty anointing of God in this place. Amen. Walo yai le whanau o le atu, olo yai le angang pa i o le atu. Olo yai le whaunga le ang pa i e tonu i e tātou. Amen. Talo talo lo wa au i le atua mai whape atu. Vi ia oe le atua. Thank you, Jesus. Hallelujah. Uman moli tātou whaftai ma le vi inga i le atua. Natu le atua i lalo tāu o nei am noe man moli toi whaftai tele. Tātou mātua whale nganga. Mātua whale. Sungole. Pasta le uli am sifol tue aloi. Ia man nei am noe tāu a i tuina mai. Tula i mo le atua mesiel pa i o le kalisia. Mo le toi whaftai tele mo le am noa. Mo le fol whatalo fai. Pa i o le kalisia whaolonga langu to ina te akono to faltua. Ta mama tina matua lau talvau o lava nei tatu whanau i ia le li. Malole. Ngā lulue mo le atua malole. Soifua whataulanga mo le atua. Ia lava le atua i lauto soifua. Aftai foi mo talsanga pe on ta ua tatu tamalia fiafi lauto talo lauto tapo inga. Ia wai manuia fontanga sa fenga ia ma pa ia le ofenga luenga i Samoa te ton sa auto mai moina ia pokalame sa va pena ona sa Samoa tato Holy Coast Conference ia lava le atua. O lo nga lua lava le mana o le atua. Amen. E whamanuia i tato lana whanau. Amen. Toi pati o au i le atua na lea fiafi. Thank you, Jesus. Tai le atua le malosi. Sa tuina lana wauna me se foi fatua. Ia folofolaina ma la oina le fionga le atua. I Samoa le ngate seminar fi au ia me se foi la waina le upo le atua. Te le waso le vaiaso. Tai le atua le grace o le atua le malos sa foina e la ua tatu matua vi ia le atua le whaongaino le la soifua whaim whamuniang i le kalisia o au ia meise tatu umato e pati o au le leo le atua. Praise God Almighty. Thank you, Jesus. Sue lau tusi le efeso e tolu. Hallelujah. Sa ile tulava i le atua po le ase fe au mo tatu nia fiafi e mai lava ia le nganga pa ia flow pea ile mana o le ngang pa ia pe ona tatu mol mawina i Samoa i o longa lue pea o le mana leo le ngang pa ia e le ise me ngata mai ai. Praise God. Efeso lon tau pe tolu ia fai tau fai upe fitu ia te o atu le fai tau le fitu e o atu le sfumatas ia ono tatu taimi ia le la fai tau na le fitu e o atu le sfumatas. Ua whaia uma au nā le nā tala le lei e tusa ma le mea fua i fuina mai i le alofa tu noa o le atua. Wana fua ina mai i a te au i le ngaluenga tele alona mana. Wa au mai i a te au. Le au pito i titi lava i le au pa ia uma. Le nei lava alofa tu noa. Ina i au folfola atu inu ese le oloa faula i o keriso i le masuesu e ina lava. E wha malama i nā atu fo i tangata uma le winga. O
le sauniuninga, o le mea lilo sa natia talu mai tupulanga na mua i le atua. O le na whaia mea umalawa. Ina ia iloa nei e li isili ma le au whaipule i mea o i le langi. I le ekalesia le poto winga ese o le atua. Ua tusa lea malona fina ngalo talu ana mualawa. Na ia whaia ia Keriso Yesu lo tātou wari. Si lo la fai tau le suma leono. Ina ia foa ina ia te outou e tusa ma le whaulai o lona mamalu. Ia whaamalusia outou i le mana o lona lava nganga i le tangata i totonu. Ia nofo mau fo i o Keriso i o outou loto i le whatuatua. Ina ia mauaa ma whawaina outou i le alofa. Ia mawhai ai ona i loa le leie outou a toa ma le aupa ia uma. O le winga o le lautele, ma le umi, ma le loloto, ma le mauarunga. Ia i loa fo i le alofa o Keriso ua siri ese e le mai loa. Ia whatutumuina outou i le tumu umalawa o le atua. O le nei, ia te ia o le nā te mawhaia o na whaia o mea uma e whaasiri lava. I mea tātou te ole atu ai, ma mawhau iai. E tusa ma le mana o loo matuanga lue i totonu ia te tātou. Ia te ia le vi inga i le kalesia ma Keriso Yesu. Iau ngā tupulanga uma e whavavau lava. Amen. Thank you, Jesus. Whai upa suma laiva. And to know this love that surpasses knowledge, that you may be filled to the measure of all the fullness of God. Manatu au tu yel tatu fasol ni fiafi fa be filled to the fullness of God through the Holy Spirit. Ia fa tumuina tatu le tumu le atu. E ala ile ngang pa ia. Amen. Matato ia il vai tau ole ngang pa ia. Praise God. Mai le au tu ole le theme ole mafutanga to be conformed to the image of Jesus Christ through the word and the power of the Holy Spirit. Ia wheliwa ina le tangata. Ia wholinga ia Yesu Keriso e ala i le upu male mana o le ngang pa ia. Ia se theme, e mo se theme whauruau, tale mafutanga vethau, ia e mo tatou umalawa. Amen. Wa le fila ngalo ma walunga leo le atua. Ia pei i tatou o ia. Ia pei i tatou o Yesu Keriso. Amen. Pei on tatou marmalama na whaia i tatou i ona wholinga pa ia. I ona whaatusa, ma ona wholinga wai lua upolo iai. Ma ia se o tatou whaia le tangata i lo tatou whaatusa. I ona wholinga, let us come and create man to our image and into our likeness. Praise God. O le image la o tatou marmalama iai. O le character, po le nature o le atua. O le natura o le atua, po winga o le atua. Ia po winga maai o le atua. Na whaia i tatou, o winga lao le atua, o winga fo ina o tatou. Praise God. O na o le image o le atua le na whaia i tatou, tau fo ilan tatou so ia te ia. O na winga ma o na natura, whapena fo i tatou. Na whaia e le atua atamu eva whamai un whaia le fuefu, o na maa navale o le atua ia atamu. O le manavanga na le atua, o le ata na o le mamalu o le atua, o le ata na o le natura o le atua. Praise God. Wa manava ia le atua o le nganga lava ia o tatou mamlama afai o le atua o le nganga long na wina o tatou o le nganga i tatou. Praise God. Ia wa onga ni sa o tatou matua fa le nganga. O tatou o le nganga. Ai o no fo tatou nganga i fea i tonu o tatou tino, ia mo tatou mafo fau, ia mo tatou fa longonda. Praise God. E mo tatou loto. Ale mana ia la tala le Paulo i le me fai po suma le ono fa mai fa malosia lo tatou tangata i fea i to tonu.
fauia. Praise God. Ia matalo fo elesi me fai o oil tangata fauia Keriso. Now we have the new nature of Jesus Christ. Praise God. Na wanga sala tangata wa lale mo tupulu natura tangata ole natura ang sala. Sinful nature. O matua tele meleanga wo o malalang. Amen. We have seen the corruption everywhere. Every nation, every country in the world is full of corruption. Ya maltikei pe on tofa ang longo e tatu te apostolo tele mai matua tele fa fita uli lungo funga lele ono lea ole leu sta yol tangata ole lofa la le ole tuo wato ya wina mai la vele tuo lo na pele wa umala ngalwenga le misiona Yesu lungo funga lele wato e fo Yesu le mena a fio mai mai Yesu o te lo mena o sa wai o te lo me e fai o te lo fo le me o te anga ye a le lofa le tuo le wa wina mai le nganga pa i ole tu. God has sent the Holy Spirit of God. We all believe He is a free gift. Praise God. Ole me alofa fo I fu ale tu. Ole me alofa fo I fu ale tu. Ole ngang pa I ole tu. Holy Spirit, He is God Himself. He is the fullness of God. Ole ato ole tu alo yai ile ngang pa I ole tu. Amen. Matala Yesu o te maua mai lo tama mea umalava le fina ngalo le atua e faali mai le atua e lona tiri o Yesu. Ona fai lo atu le Yesu le ngang paia. Ona fai lo mai le ngang paia iai. Ia te oe ma. Praise God. O ese le tāua o le ngang paia. Ese le tāua o le tātou malamalama, ma le tātou loa, ma le tātou taletonu, ma le tuu o le avanoa i le ngang paia. Amen. Wa le eise sina te fatu mua i tātou i le ato o le atu. No one can fill us with the fullness of God except the Holy Spirit of God. Amen. Praise God. O me singi fai tae le wa io tatou mata le tino nei. Mea lea e ala iona matua mo mia lea le fatu atua. No faith, God says we cannot please Him. E le mawhai ona fia mai le atua pea, le ai se fatu atua. O longa lua le ngang pa io le atua I tonu ia toi. O longa lua ia te au, o longa lua I tonu ia tatou umalava e meise I la toe, ua fatu atua matali tonu, matulu la tu wolo ia Yesu. Papatiso le mano le ngang pai. Amen. Tali tonu tatou umalava o tatou tali ia Yesu, papatiso le mano le ngang pai. Amen. Se venunga lo ape a feu papatiso le ngang pai. Thank you, Jesus. O mea la ie e mawhai ona e whaia. Whai ona tatou whaia pe a whatumuina I tatou le tumu. Ole atua le tama. Momola mo fai upo momua. Fai upo fitu. May we become servants of God through the gift of grace. May a vei tatou ma au auna le atua e ala ile me alofa ole, alofa tu noa. Neu tatou ma mlama ole nganga pa ia ole nganga ole, alofa tu noa. Holy Spirit is a spirit of grace. Amen. Holy Spirit is a spirit of grace. Le la ua fo ina mai ele atua le alofa tu noa leo. Te tonu ia tatou. E mawhai e ona tatou au auna ile atua. E lem whai ona tatou au auna I se tūlanga e whaamalia ina ili whina ngalo le atua. E au noa male a nganga pa ia le atua. Wa e malama le a nganga pa ia I me e au na tatou whaia. Ina ia malia ili whina ngalo le atua. Praise God. Tatou malama le apostolo Paulo. A man full of grace. He was filled by the Holy Spirit. E ili whapena ona li liu mai o ia ilona o langa tuai. Ave masaulo na wa pa ia ile ngang pa ia pula mai le malama lama o Yesu Keriso masuia lona o langa ma tau tia le o langa o te malo. Praise God. Praise God. Fai ele atua ia Paulo e fai fo ele atua ia toe ma ta tonu foi o tatou mole mawina le ngalua o le ngang pa ia o tatou soifua mo tatou wola. Amen. A vatu ele atua le alofa tu noi tonu ia toe. There is a saving grace, serving grace, and standing grace. Le lofa tu no le tua tatou falo ina por tala Paulo le kalise Efeso wa le lofa tu no le tua tatou falo ina. Tatou te au na fo ile tua falango lango ile lofa tu no le tu. O ile lofa tu no le tu. O le nganga pa ia le tu. Tatou mamlama I ngo le ngang pa ia mangaluenga le ngang pa ia me alofa le ngang pa. Praise God.
Amen. For me na te tai tai at oi me tonu. E lava matatoe lea le alofa tu no le tua. Le mai tala Paulo, the grace of God is more than enough. Amen. Ma e lava matatoe le alofa tu no le tua. Thank you, Jesus. My grace is the ability of God that gives us strength and wisdom. O le alofa tu noa o le mawhai leo tu ina le tua i tonu i atoe. E vatu e le tua le malos. A mai e le tua ma le poto i tato. Ama yele tua ma le loa ma le mala malama. Amen. I am fayon tatu au na ma le loto ma li ele tu. Praise God. Ma tala Paulo le tusia Roma suma le fafe pa suma le fito. Wale ma lo le tua ele o me aipo me in. Alea mi otonu oli ma le file mu. A mi otonu file mu ma le oli ile angang pa i ole tu. Praise God. For me lo fa pasuma le vado for mai tala Paulo au na fa pena ile tua ya e fia mai ile tu. Praise God. Au na ile tua ma le loto oli ona ole alofa tu no fa mai tala Paulo ma tua fia le tua ya tu. Ina wa fa tanga ina na e ma ule ngang pa i ole tu. Amen. Ona ole ngang pa ia me tatu te fai. E loto ma lie ma tatu fia me fia ma oli le. Amen. E leo ina o tatu loto le file mu. E tatu te fatino ina fola wa unanga ile tua i ala tonu ole tu. Fa mai la tala po e ma tua ma lie le file ngalo le tu. Talo foi lesi me fai ia fa wau pe ala wa unanga ile i ma loto oli. Fa wau ma le file mu lo loto ma lo ma fa wa ma tala le tua e na te fia ile au na fa pena i te. O le grace ole tua. Praise God. Amatala Paulo, mai pua nga. Ma mea ona fa mea, count it a joy. Asia, ona wasila fia ia, wa lava matatoe lea, le mana o le ngang pai. Me fa mea tala tu se a Filipi, tasi le mea te nau ia ina ia o loa tili le atua. Yesu Kariso ma le mana o lona, to do one thing I desire, is to know more of him and the power of his resurrection. Praise God. Lua lo mau al fai upo e. Lisi me fai e tātou pe a whatamuina e tātou le tumu o le atua. God's purpose can only be accomplished through Christ Jesus. O le whamu e moi o le atua e lo so e fuamala uola. Pau wala e mwhai on whataunu uru mena o le tātou whamu e moi ile a ngang pa i o le atua. E ngang pa i o le atua. E tofu lava tātou uma pe 8 piliona tangata i lungo al whunga ele. E iai lava le whamu e moi o le atua mo tangata uma taito tas. God has a purpose for each and everyone. All human beings on earth. E leo matua, e leo i loa le toa tele o miliona tangata. O lo iai le whamu e moi o le atua e lato. Amen. Se vai tau mai alfa vai buna vai mole na lo ta uele. There's a purpose of God. O pas folo ma suma tas. When tu ane no tatu screen fa mole. Verse 10 and 11. Ina ia i loa nei e li sili ma le au faipule i mea o i le langi. I le ekalesia. Le poto winga ese o le atua. Ua tusa lea malona fina ngalo talu ana mua lava. Ina ia whaia ia keriso Yesu lo tātou wali. Sumatas. Ua tusa lea malona fina ngalo talu ana mua lava. Na ia whaia ia keriso Yesu lo tātou wali. O ia ua tātou maua ai le wha malosi. Ma le ala e sawa tuai ma le loto tele. I le wha atua ia te ia. Amen. His intent was that created all things. His intent was that now through the church, we are the church of Jesus Christ. Tau alole ka le sia lo talanoia ai, lo talanoia te oe ma tangata tali tonu uleli. A tali I ma fafine o le atu. Wal whanau o le atua. Amen. The manifold wisdom of God should be made known to the rulers and authorities in the heavenly realms, according to his eternal purpose, which he accomplished in Christ Jesus our Lord. Yona whai atu e lo loto fuafuanga le atua mo lan tangata na ia whai yona fuaringa pa ia. Amen. Tu ina I tātou lungo al whunga ele, o le whilangalo le atua ia tātou whatele ina lona malo I lungo al whunga ele.
Taimi ana talia Yesu wa talia le malo le atu. Praise God. Matala Yesu Matthew 5 pesuma le fit to repent for the kingdom of heaven has arrived. Mai sala mo wa mai le malo le langi fe I lunga la lang. O la tala no Yesu o ia. He came to earth to bring the kingdom of heaven. Le ala o no foi tonu ia to le malo le. Le matala Yesu tu se luka. Tau te le fe o solo sa ili le malo le tu ele o pele o ia fera ia lai tonu ia to. Ia te nanga lue ai la fa pena fa tino le fina ngalo le atua e ala ile angang pa io le atua male upo le atua. Praise God. May that might build up ourselves to the most holy faith by the word of God and the work of the Holy Spirit. E matua le ai stato malos e mafayon tato fatino ina fina ngalo le atua I lunga le le. O le tangata lava la poto ma fatanga ia le ngang pa yo le atua e fatau no le atua lon fina ngalo tangata na. Praise God. Yes, we believe and we know and we understand there is a purpose of God for your life and my life. But o le fatau no wina le atua le na fa mo moenga o ia mo tatou uma e falango lango la ia tatou la winga le atala o le tangata poto e tu le avano I le ngang pa yo le atua. Amen. Ina te whaia mea le tu sia le upo le atu. Awa mai le atua, humble yourself, I have to humble myself. Amen. Wafa mai te te le atua le tangata, wha mawalunga. Ai fo ina atu le alofa tu noa. E fo ina atu le atua wha linga lo loto male. Amen. The revelation, vision and dreams. Amen. The glory and the power. Wisdom, understanding, knowledge. O mea umai e fo ina atu le atua le tangata, e loto mawala. Le tangata e ngā lala I mea whale nganga. Amen. Le tangata e ola ile fatua tua. It's someone who walk by faith. Ale winga o le tala le faith. Tato mamlama iei. O le tali tonu I mea leo vaia. O le loto I tonu o le nganga nai tonu. Mana ia tele tala le Paulo fai pasuma le fitu. Mai ia nau mai le atua na ia atina ina lau tangata e fea. Ito tonu. Building up yourself in a person. Praise God, because everything starts from within, spirit, that we can't see in our natural eyes. Praise God. Manatua le tatou ole anganga. We are spirit beings. So God created us, since God is a spirit, we are spirit beings. That's why Paul said we must be led by the Spirit of God. We must walk by faith. Amen. E leo le tino mai o mea. Me le tatu tuwa ia tua ia pala, e uma. Amen. E ilo na ngata anga. But we walk by faith, by the Spirit of God. He is longing to feel us. Praise God. E nau ne e fa popo le fa tumunga le ngang pa ia to live. Praise God. Hallelujah. Holy Spirit inspire us to live by faith. Yes, fa pesuma lua mal suma tolu nalo yai. Living by faith is living, in the freedom of God. Nol tangata e ola le fatua tua, mai e ola o ia le salotonga ma le mautinoa. Praise God. La wa leu tatou mamlama le si o manga o le anganga ma le si o manga o le fatua tua, o mele wa yo tatou mata. O le fatua tua o lo fa moe ma lo fa longa lango I le atu, o lo ngalue le au ma losi o le atu. Amen. Fa me o mele yo le loto le ma o fa yei. Amen. Ele yo ele ma fa ele fa longo ye talinga le vai mata mai o me yo wa saunia le tu mo ya lof. To pole ala vala si o manga ma me tu la mai tatu o langa o lo tatu so fu ma ola yes taitas. E mau alo fa tu ele. Amen. Nei se me lulu wina lo fa tu. Ele se me nga se e lo loto sia o lo ta ofi le ngang pa I ole tu. O lo ta ofi lo loto ya ile file mu ole tu. My lady, your heart be guarded by the speech of the Holy Ghost. May leo ino tatou loto ila ile file mu. Oia mai ile file mu. Ole angang pa I ole atu. Praise God. Ole angang pa I ole atu. Ona ole anganga ole file mu. Ona ole anganga ole poto, ole anganga valinga. Mai matua I te ola fia. You live in the freedom and confidence. Mai te mautinoa asea. E te alu watu I luma no whaali o le atua malo mautinoa wa taina o le toto mai mamoe.
Ia upu tatu te whangaina te teimi o whamatunga. Mai o le mele tatu te ulu whale atua I luma o le atua, ma le mautino, wa tā ina I tātou le toto te mai mamo. O le tangata alo whaina, o le pele le atua. Amen. Wa alo whaina o le atua, alo whaina I tātou. Ono le mana o le toto o Yesu. Tātou langona le mamalu o le atua, ma le mingoi o le angang pa I o le atua, ona o le toto te mai mamo. Praise God. Po polo fata mai whai lava oi atu oi, o lo iei fatu munga le ngang pa I I tonu I atea. Thank you, Jesus. O le tumu leo le atua mai na te wha malosia I tātou, and rooted us in love, and strengthened us, and rooted us in love. That surpasses knowledge. Lo iei le Roma 5 whai upa 5 ma le ono wha mai au le alofa o le atua, e li lingi mai ai, e le anganga pa I o le atua I tonu I atua. May the Holy Spirit will pour in your heart the love of God. Amen. Ona o le atua mai o le atua o le alofa, God is love. Amen. And Holy Spirit is a spirit of love. Mai le sa mai le anganga pa I o le atua le alofa I tonu I atua. Tasi lea o le natura, sili lea o le atua. Alo tatu mamlama, oisi fua o le ngang pa ia e whanau mamai lea, I le alofa, ua o le alofa e whapalpale, o le alofa e onsai, o le alofa e angalei. Amen, o le alofa e loto pūlea. Mea umalawa ia, whanau mai lea I le alofa. O le alofa, o le fua o le ngang pa ia. A oina te lilingia mai le alofa o le atua I toni atoe, o le ngang pa ia o le atua. Amen, whata alofa I lesi me whai e mo, mia lava na tuu leva noi le ngang pa ia. O le taimi e le whatangaina e tātou le ngang pa ia. O manu malo tātou lava langona mo tātou mawhawhaunga o le teimina e oso mai langona eo. Amen. Le fia. Praise God. Iau tātou I loa le tū whawhia ngai o le alofa, o le alofa. A la i le alofa I tonu I atoe. Ai ona o lau filfilinga te le alofa. Taimi ana talia e tātou Yesu, o tātou talia lea le natura o Yesu. Amen. Lea la o lo whapena o na fte na I le natura tuai male, natura fo. Asao. Le nau mea le ngang pa ia. O omi lalo le natua tuai. Toso I lalo le natua tuai lea le. Praise God. Fefe ma le masar salo le popoli. Amen. Wai natural o mai le popoli pe ava ia tu me tu lai me si o manga. Amen. Ma le everyday life ma veva pena na fia I tatou pispisi I tatou. Come on. Au le tangata o le atua. O oi olo iai le ngang pa ia o le atua I tonu I atua. Te whapeifo. E le aise me ngā se e file mua le atua I atua. Leo ina lo loto ma lo maho wha. Ang pa ia leo le atua ngā lue mai ia tātou ana whafo wina leo tātou mawhau whau. Amen. Ia tasi le me sa tu I konfronisi le na matunei. O le mawhau whau. O le mawhau whau. Wa uma mai lava nei wha moe ma tātou mawhutanga ma konfronisi. E le suia le mawhau whau le tangata. E ola to I lalo lava. E le se suinga o lona o langa. Yes, ele siringia la wala lo wanga ina wa talia Yesu. E te le nga luenga e whai o tātou tino mo tātou loto. Praise God. It's a process. Mena lewe mai e tala Paulo le kalesia Roma. Mai tu nātu o tō tino ia te ia o tau langa ola pa ia male, malie. Mai e whenua ina foi tātou e ala, le whenua ina o tātou mawhau whau. A le suian mawhau whau tangata e le ma whai o na mawa aile. I le whatau no ina e le atua ana fuafuanga I lono o langa. Lea le na nau mai o le ngang pa I e whatau no ana fuafuanga I lo tue fuapala uola. A le suia o tātou maufa. E whainga tātelo na tātou marmalama I mea le ngang pa I. Nang le fika le maufa o le tangata, we tend to reason. Whawasenga I tātou maufa u me mai I le atua. Wala wanga lue le ngang pa I ai. I mea lilo I le marmalama I le maufa o le tangata, le tau whawasenga tu lapa. Praise God. O le mafau lava nei le whamai tala Paulo I le kalesia kolonito la me whai ei. Toso I lalo olo maua lunga masa salonga. Amen. Na whai te alala mai te le lopo ani me lo mau whau. Praise God. Whai le si lesi o ani e ini olo I lo mau whau. Atua la unofo tua seki ala unofo. E va ai lo mau whau. La si la fia le atua lo mau whau. Na no fo mai lesi papea longa I se me ai tamai tine va yasu. Amen. Po overthrow the accounts for
Ena mata le fa la lave le me ma o fa. Le fa mai le ngang pa yo le tu. Au te pole. Don't worry. Amen. Our Father owns the universe, heaven and earth. He's causing things to work for your good. Amen. Mane o no mane, praise God. Na so I fua le atua o ye ona me uma. Ala wala au le atua malo fatua tua o lo loto. Amen. E fa maoni le atua. Ele atua la fo ina o ele atua. Praise God. Pea tala Yesu. Ma ele sila fia ele atua e mo mia tatou me ai. Mo mia vai inu, mo mia lava lava. Ma tala Yesu autos ma pole mea na. Don't worry about those things. Well, men I have been now now we lot of about pagans. Ele oil ngat fa pau oil ngat ole atua. You are a son of God, you are a amen, a daughter of the living God. He owns the universe. Nei se me finga tai le atua, fa ngalu ele atua mea. Pa ile atua I lot of ngata will provide for you. He's causing people to work. Amen. Things around. Amen. It's your matala Paulo, Ale Calcia Cornito. You are the ambassador of the king, of the kingdom. Mayota toa, I'm a pastor malole. Tato mamlama le wing on Natala ambassador. Ambassador, I'm going to sui, but for you Samoa. Or ambassador or malo Samoa, nay, or sui now Samoa, so in New Zealand, famous sui or tattoo. All the legal matters, government matters goes through the ambassador. Ai vi fa manianga mo ele lampasa le o ta o isi va ngo consula tongi umal malo le fale no foi me uma mo mia ta vale me uma mo mia con ele lampasa e tongi el malo samo o vi lampasa le America o fola lampasa America tu samo mai mo shit irresponsible malo le tio tala Yesu awa te pole se metas amen but seek first the kingdom of God and his righteousness, and then all things you need shall be added. Praise God. Etel John we nei upupe. Sino ngalo apa etel John. Praise God. Au pole pilia la fana au te pole. Na se meu pole ai. Amen. Come on. The Spirit of God is moving in your heart. Building up your faith. Amen. All the resources, all the things we need in life is right there in you. Just believe and confess in your mouth. I tell you, what do I face? Si mea mua mua lava ona fa mautu si o manga o leanga. Amen. Ao lei fa am watu ele atua se tali o lo mana onga umana fa mautu, the spiritual realm. You have faith and the confession of your faith, and the Holy Spirit will lead you. Fai loa tu ele ngang pa i ole tu e tu el me fai. Amen. Lenga lua le au malosho le tu. Ese me tasi tatu te pole. Our God is alive. Our loving Father. He is able to do all things. Amen. Unto him who is able to do exceedingly abundantly beyond what we think, beyond what we can imagine. According to the power that is working in us, the Holy Spirit of God. Ma ye silin malos yo leolo to tonu ya toy. Palangolango ya teia, tu ya teia la no pray in tongues. I encourage everyone praying in tongues because I have seen the results. I have seen the Spirit of God move when we pray in tongues. Pray in tongues. You're connecting to the spiritual realm. We can't devalue the power of speaking tongues. The Spirit of the Lord is moving. The hand of God is moving when we pray in tongues. Keep praying tongues. That's a language of the Spirit. That's a language of heaven. It's a language of heaven. Eli seli ivla o valu ne masi no anga ya tuma tonga lu si ol palangi la le me tau tia le. It's a real blessing to us. This boy always speak in tongues. Always speak in tongues. He was looking for a church who can, tune in the Spirit.
Man, when he comes to prayer meeting, he on fire. Every time he comes, it's a real blessing to us. It's a real blessing. Language there. All the time speaking tongues. It's a real blessing. He prophesied on some of the people in the church. And we watch him carefully. But it's very accurate. Our language there. Speaking tongues. Speaking tongues. Sumaliva kausanga ili le kaukwala is one of the autistic. Sumaliva kausanga kwa fayele kulwa ben kaukala. It's a real blessing to us. Our langa mea lava leo speaking tongues. Speaking tongues. Speaking tongues. Connect to the things of the Spirit. Connect to the things of the Spirit. It's really blessing us and encouraging us. Keep on, pressing on, pressing on. Things of the Spirit. Praise God. Oh, kandala se koro salama mai. Oh, salama mai eriko si talama. Ah, sandala se kotolo salama. Oh, salama marsi. Very powerful when we connect to the Spirit of God. Keep on praying in tongues. It's a gift from the Holy Spirit of God. It's a gift from the Holy Spirit of God. It's a gift from God. Kala ele kua kako loko mo kako mau fau. Tengo fie nga koso lalo olo mo walunga me popole o kako mau fau. O ve ka loke mo mau aku lim ka ki ole lo fo le. Speak in tongues. Ai se me o ke popole pe mama falo loko le yango speak in tongues sa balong ko. It's gone. It's drop off. Pe o se me o ke solo yai. Por kala kavika o lo surfa inga. Ai pe o speak in tongues le fa nga mi fa ka ngole upule kala le kavika. O lo lafkanga o lo surfa inga. Man, I speak in tongues le fa lo ngwa. Wa was se me sa mama fa lo. You are connecting. You are connecting directly. Ale family fiong ale tu. Ai ka kala nga se you are talking directly to who? To God. May I tell you, I'm say to letter no sao ile. Oila if you speak in tongues. Oila if you speak in tongues. You should speak in tongues non-stop. Tarana Paulo. If you so no, matala Paulo, speak in tongues. Pray in the Spirit at all times, non-stop. Hello, that's all. Lord, tala Paulo. Mai oia na tangata sili ona. Tele lan tau tala ngana sis. Mena le na tau tia fa linga le tu na avia po. Tau tia le fa ngaina le tu le langa Paulo. Lua va tolu fa nga phone tu se maro. Na sila mamao le tu le. Tele lan na plan le langa Paulo. He saw this great man. Au e o ia la langi masau wa le kalesia, mfasioti le kalesia. La sila le tu al tau tia o le taimi fa nga e ia ni awon. Amen. God has a purpose. Al fata unu win all the purpose la le tu e fa lo lango ia tu la le ngol tala le o le tele o le manoa. The more you allow him, the more rooms of your life and my life. Amen. Wa pole ala bola ngalua me o le ngole tu e ta ofil tangata. Amen. If I'm a lunga loto tangata masol salo ma popole loto tangata. Ele se fatu atu. Ele ma failana. Fata unu ele atu. Ala nau maletama. Pe al tala Yesu o to ele anga o to matua. Amen. To te lo na ave mele lei ma o to fanau. E pe to te lei lo e sili atu tama ya. E nau e sa mai lo ngang paia. Praise God. Si lunga lo au pe nau. Sa mai le ngang paia le tu lo na mana yeto. Praise God. Keep praying in the Spirit. Keep praying in the Spirit. You are connecting to the things, to the unseen world. That's the real world, the spiritual world.
And the spiritual world is greater than the natural world. And it's more real. Mena lena mo mian tatu savali lengang, mo mian tatu savali fatutua. Praise God. Be filled. Tala lea Paulo leo. Ina le fai pa suma fitu, suma le iwa. Might be filled with the fullness of God. Le fatau lengang pa io le tu. One thing is to be filled, another thing is to remain filled. Amen. Fatumu lesi mea ayo lesi me taua ia taofi. Taofi fatumu lengang pa. Maintain by your deliverance. Amen. Afasa loto tangata waturi esanga ngalenga fetu malaya olale me mo miel tangata na taofi lo fasa tonga. Amen. Remain delivered. Alo wingo le tala to foi failanga sala male na tua tuai. Fa mai ona toyo mai le o ngalenga ia. Amen. Ale saula na to tasi to fie o mai to fitu. To fitu o mai. Amen. Na fi wale fa yatu ala nga la fa to fitu vole a ke mongi wa koyo mai. One thing is to be delivered, another thing is to maintain your deliverance. Apena vola pa ya. Feel and remain feel and be feel. Praise God. Praise God. 2 Peter chapter 1 verse 3 and 4 no tatu taimila. Tato mamun mulia. Ua foi na mai ia te tātou e lona mana atua o mea uma e o ai i le ola ma le amio atua. I lo tātou i loa le lei o le na vala au mai ia te tātou i lona mamalu. Ma lona le lei sitisili. Ona o lea ua ia fola ina mai ia o mea sitisili e se lava ma le au ngā. Ina ia tofusia whaatasi ai o tau i le winga o le atua. Ina ua sosolo ese o tau i le amio le anga o i le lalolangi i le tu ina nau. His divine power has given us everything we need for life and godliness through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. Mai fo ina mai ele tua na mana tua tau te mawai mea umala. Everything we need in life we have through the power of the Holy Spirit. So in other words, we have everything we need in life by the Holy Spirit or through the Holy Spirit. E tau te maua mea umatato te mo mia i le olanga nei tau te olai. I le tino nei mara se whanga nei e ala i le anganga pa i o le atua malenga lue o le anganga pa i. Me tau te maua mea uma. Ala kila na tau te maua is through the knowledge. E ala i lo tātou i lo. Amen. Yes, la wa ile mana o le atua, wa ile nganga pa i o le atua. Ai tātou te maua la i lo tātou i lo. We have to have that knowledge of what God has already done for us. Full salvation of Jesus Christ. And the gift of the Holy Spirit. Amen. Wa mai wa whano tangata ono lea, o le lea i o se mamalama. People perish because of the lack of knowledge. But we should have that knowledge, divine knowledge of God, of what God has already done for us. We just receive all those things by faith. Pe au whamonianga le atua ia Abramo. Wa tātou maua manuia o Abramo e ala ia Yesu, tātou whatutua ia Yesu. Amen. O le knowledge, e se tāua. Ele o le worldly knowledge. O le knowledge o le upua le atua. Wa whamela langi knowledge is power. Tele nao philosophy, e si whanwhanga luenga mo company. My knowledge is power. That saying is not 100% true. Asya, we can have the knowledge, but knowledge in the wrong thing. E mawhaina maua tangata le poto ma le iloa a o le iloa I mea, say. So o le whapunga sao, the knowledge of the Word of God is power. Asya, knowledge is power. It's not completely true. Because we can have the knowledge, but knowledge of the wrong thing. Knowledge of the truth of the Word of God is power. O le iloa, ma le poto, o le upu, o le atua, o le mana sidi sa olna. That's the truth. Amen. We have been set by the truth, knowing the truth. Knowing the truth means the knowledge of the truth. Will set us free and free indeed.
Praise God. Tātou malamalama le tau tia o whaalotanga le atu. Whaalaina tātou ma le angasala, whaalaina tātou ma le mai, whaalaina tātou ma inga luenga satani, whaalaina tātou ma le tino montuni nau, whaalaina tātou ma le mativa, o kauka se tele o nei mewa saunia le atu. Amen. We just claim all this inheritance by faith. Take God at His word. Amen. On the tali tonu le upo le atua, take the word of God. Take the abundance of the kingdom of God by force. Amen. O me patino wa watu ele atua ya toi. Pa malolonga na fai ele Yesu lungo sa taulo moai, moai. Pasalo tonga moai. Amen. Oli moai, file mu moai. Amen. Manuia uma wa mai ele atua mo tatou. Patalo fai le si me fai to manuia tatou mele ye. Leo tatou whaalongolongo tele o asam. Wa o tatou le, au na le atua, tatou matua whale nganga le, upo le atua. Amen. Leise si malusi anga sui o tatou wola. Uma to inga, professor laulangi nei o mai whaasoa mai o latou poto ele ila se mau foses. Ele sui se loto stangata. Tasin malusi anga sui loto, tangata man mau faul, tangata maleo langa, tangata unale, upo le atua malengang pa iole atua. Holy Spirit is a spirit of glory. Amen. Matala Yesu le Yone sumal fitu. Pe lua sumal lua le sutolu matfa matala Yesu. Father, the glory you have given to me, I have given to them. Oi, mana yo na upo Yesu. Le atua le tamale mamalu atu ina mai atau au, tu ina atu ya toto. Oi le tu ina mai Yesu ron glory. Oi ma. Alfa mo le glory na Yesu o tatu walanga. Ia pei tatou o ke riso Yesu. Praise God. E ngā lua le nganga leo le mamalu le tua o le nganga pa ia lavalea. Ma ia sau le nganga pa ia sau ma le whaunga, sau ma le mana. Amen. The fullness of God. Peace, joy, wisdom, understanding, knowledge. Amen. Everything, signs, miracles. Ma ia muli uma nei mea uma. I le mana o le nganga pa ia. E whaali le tua, ma le nganga pa ia o le tua ia i la tua e whatua tua. Me muli foi nei fai longa ia ai ie fatua tua e fai o la to lima lunga o e mama ia e malolo tule la to te moni o tau tala ngana se ese. Amen. Fai tanga na tafa me le la umel fai la unga mena tamu muli atoe o Yesu le fai mai muli foi nei fai longa ie fatua tua la e mama ia isia la e ngofo ngofua o e malu whakua. So le, po poro whakawhaka me o ke le ko e ngofo ngofua la whao ngāle whakua le ia kia. O le a whao ngāle manga le ia kia. E leo se manga me keu wai ka kupo e se keu funga la au. Amen. Me e whae e lau lima e lunga le mai. E kau kala lau fonga le upo le whakua. Me o le whakua mar kau kingonga le whakua mar ka ofi o le kau kingonga le whakua. Dali mo nga kala ele ka kingon fa ko la singa fuai o kula solulua wo pa uma ilalo le ai e ka kingon fa solo ako fa nga ka fa e halu fa solo ako ka kingon ali ele mo ku ka kingon ele mo ku ele fa ko mo ku ka fa ko o fa ko fai pe e halu pe le mai ya me kala Paulo to not lose the confession of your faith. Hold fast. Kalanga. Taofi tau tinonga alo fatutu. Kusa pek falango king alo vai kau king of power. Amen. Keep confessing healing over your leg. Praise God. Ele fa pea kinga kulong ele uru o kai ko kinga va pe sole. Pe ole ma ya le o kamari i do. Amen. Fa penga o skema kinga alo vai. O kamari fa penga. Pe soli pe ia wa makanga maua ul maile soli au fa longa ku le leo kele me le ngang po ia me ku ye lunga vai ha amen yes kia yoi nga umia e ku lo vai liskin pa pe soli ai no way Jesus yes wa ke wala ko kinga
Praise God. If I just ngaka eles whangongo le upo le tuari. Whakaikai. Whakaikai. E alanga le kupungi me o le whaia. E alanga le kupu ni mea kau ke manga o le whaia. Nganga lue le ngang pai o le. E le pelo le akua le ngau. May be filled with the fullness of God. May e wha tumu fo I tatou, I le tumu atua toa le atu. May e wha popo le whatua tua I lunga o le ami o le lei. Amen. O le ami o le lei. I lunga o le poto. Te lei o le lisi, o le lisi o le whapuapong. Oka se kele. Knowledge upon wisdom, wisdom upon faith, faith upon goodness. Ola se lisi. O le akua wha popo. O le akua multiply. O le akua whakele. Pei le akua e manguia I mea uma. A pe o manguia o lo wanganga, ma e malolo inga, ma ia e manguia I mea uma. A elan kako manguia I mea uma. O le whakanga o le ngang pai. O le whakanga o le ngang pai. E le ise me whainkai le akua, pe a whai e whakanga le ngang pai. O le atua o longa lue el soifuanga nei ma le o langa nei ma le teimini o tatou o le ngang pai o le atua. Le atua le tamā lai whea, lai le langi. Yesu Keriso le alo whea lai ei, lai le langi. A o ile ngalua le teimini, o le ngang pai o le atua. Ele wai o tatou matapa, is so real. It's so real. He's touching your life, he's touching my life. He's molding our heart, melting our life, so that we can have the image of Jesus Christ, who died for us, who rose again. You have the reason to believe in him and the power of the Holy Spirit. Paul said to the church of Romans, the same power that raised Jesus from the dead, where is that power? It's right there in you. Release that power. God is faithful. Our loving God is our loving Father. He loves us more than anything else. Le alofa leo le atua le alofa whatama. Nau mai sa saa mai lona oa. Sa saa mai lona tama o ingole. O le anganga ia I tatou. Wau mala upo le atua. Le fia le atua. Ele foi fua le upo le atua. Sa unu I le anganga pa ia le atua. E whatumu ia toi. E nau iai. Amen. E nau iai sa unu I le anganga pa ia le atua. E whatumu ia toi. Speak in tongues. I encourage everyone. Speak in tongues. Every day, every second, every minute of your life, speak in tongues. That's a language of the Holy Ghost. Revelation, knowledge, Holy Spirit will fill your heart. Fatumu oe le ngang pa iyo le tu. Awe tau talatu e ala I le nganga. O kandala se koro sala mamai. Andala se koro sala mamai. Let's all be upstanding. It's not by faith, it's not by power, not by might, but by the power of the Holy Spirit. Just receive that infilling of the Holy Spirit tonight by faith. Oh, lo mama la kanda la salama. Ah, la mama la salam. Fai la vantura I mai. Fa. Tua le tite tua tat no foia. Oh, lo salama la kanda. Salama mama la kanda la salama. E la mama la sala mama. Au ia ile kalesia o au lava yaso. Ngai va fenga inga le Holy Ghost Conference. Hallelujah. So kondolo sala mama. Au ile ngang pa yo le tua sanga fa tumu ya toe. Yes. Holy Spirit is moving in your heart. It's already feeling, but he desires more. He desires more for you. Oh, lo mama la kanda la sala mama. Ah, la mama kanda la sala mama. Oh, lo mama la sala mama. Ah, kanda la sekende. Yes. Ah, la mama la sala mama. La mama koro sala mama. Inni koto koro sala mama. La mama kanda la. Hallelujah. And so my love luma so my love my tattoo like the lua peto so just my luma for oh contours let's move to the front la mama kanda la sala
Le momolo sala mamma. Wait, that oil. Oh, lo mamma la pakana mamma. Indire ko sala papa ka para sendiri. La mamma. Yes, awe tua iluma mamma le tua. Para sendiri ko sala mamma. Hallelujah. Pela bamba suat malau tu felong lang fena sungal mai fang mula ba sungal tu apa po long lang joida sungal ba joida anga sungal joy ya apa oh lo mama balasa oil is the sign of the Holy Spirit anga ya tu da fengal benga oh lo mama balakan la sede mama. Yes, hallelujah. Apply the oil from oil. Just apply the oil. La pambala sa Sauniga fingal lumay. Sa talama. So koro sala mambala. Spirit the living God, full of fresh, soft. Koro sala mamba. Yes. La mambala. Hallelujah. Ya pelait suau lumaya joy. Hallelujah. Tu lo joy leli. Tu lo joy lengang payole tu la sauni lengang payole tu fa tumu ya joy. Oh lo bamba balakan dele solo mamai. Yes. Man wi ole tu mama ye fa popo mai la man wi ole tu. Fa tele mai ona man wi lumaya joy. Wa sau malo malala wa sau malo fienu. Ala sandara secondo lo salama. Yes, papa la kende de solo mama. Oh, lo mama la sala mama. Hallelujah. E tu e lu mole tu live. Le ya fifa ya tu sautala ya teia. Oh, lo la kanda mala sala. Nala foi pese mai ai. Apenas fa ya tu sautala. Fa ya tu sautala ya teia le ya. Oh, lo mama. Ai mo se me tauna. E te la ona tauna fa tu e se le li fa ya tu sautala tama. Oh, sala ya tu e fa mangalo mai ya. Oh, sandala makinde. Fai sa top tinonga va pena te la ngona ilo loto e te tau na fa mo walalo le ni. Oh, kandala sala mama. Tu atu se kone ye. Tonu be fa yesa tala le ni. He's your loving Father. He wants to hear your heart. Oh, kontolo solo ma lo mol maule ngang pa yo le tua e. Tala loa tu lo tamal le fiafu. Oh, kontolo sala mama. Hallelujah. Hallelujah. O mana fatu ese tele tonu la ia fa mangalo e. He's your loving Father. Taimi atatu fatu ese e opo e tatu le tua le tama fa mai fa mangalo ia tu lo wa tali ma lo wa fili. Al taimi la nei si lo wa ti lo wa. Hallelujah. Pa ya tu la fa ngaluenga fa wa tu ya joy. Hallelujah. Mule mai upor talo le atua le tama. Wa sauni le fiafi. E talia le fatumunga lo wangang paia. Ngang paia. Fatumu mai atia. Wa sauni talia lo fatumunga. Ile afiafi le. Ile o fatu atua ya te oele atua. E moni mafama auni lo wafionga. Ai mai se au folanga e ala ilo wangang paia fa tumu mai atia wangang paia ile suwafo Yesu. Hallelujah. Lift up your hands. Hallelujah. Gondolo sala mama la kende la mama la sanda la mama kende le solo mama. Hallelujah. Father God, in the name of Jesus. Oh lo mama la sala mama, let your word be done, Father God, in the name of Jesus. Sauni la fana we fat. Etalia la fatu mongal lay right now in the name of Jesus. Oh la mama mala sanda. La mama mala kanda la salama. Right now in the name of Jesus. Feel your children, Father God. Feel them, Holy Spirit. Feel them right now. Sakanda la salama. Hallelujah. Paya tulala fenga luenga matalo luela. Don't just lay hands and believe that the Holy Spirit is filling you up right now. Oh, Kandala Salama.
Yes, there's a wave of the Holy Spirit. Let's move. Akandala salama. Just receive by faith. Akandala salama. La mama. I will count 3 words. Hallelujah. Oh, la mama, get ready. 1, 2, 3. Now. Receive. Receive. Now, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive. Receive. Yes. Yes. There's a tremendous wave of the Holy Spirit. Wave of the Holy Spirit. Yes, yes, yes. More and more and more. Receive.
Yes, yes, there's no more fear, no more doubt, no more confusion. There's a tremendous healing. There's a tremendous healing. There's a tremendous healing. There's a tremendous healing. Yes, yes, Father. Hallelujah, hallelujah. Sauniga yetoi fafo ilo rotu faftai atia. Yangil matangi walo fiafio ila nganga ole tuele tibile. Fabe atia atia. Ulmule atia ruma na tonanga vi. Fabe atia. Yangi ole matangi o tumanga ualolongo o bao malau sulolo le moana le toafa le walalanga epaia le sili ese o meu uma
ia whaamanu ile atua e tatasi e mamalu ole tolu tasi Alefa Omega Silisili tia macho venga lo sia mo yana lo fa unga ngang pa ia
Te ona mātou pati whawhitai re ia te oe. Ole mi inga ia whoi ia te oe le tuale le. La upu whala le tuasu. Ame le. Whangaina le whengaloe ka le alaba alo mātou atu. Tau ona lo mātou mai a ia se. Tina e se taman whanau lo mātou li le kale sia whamuri mai. Ole mātou te tai. Tuli loe la ulo mātou atu e langa umo le whananga mātou whoi atu. Ka tumoina le whaunga mai a te oe lo mātou tanga. Ma whaungaina lo mātou li le tangata. Ilo le whatau vai whaungango i a te oe wa oe a tau tuai me o. Lo mātou talo i manuia le lau a unanga lo mātou matai. Pa manuia la ue kānesi. La tolo mātou li ule mwhaina ue mai lo mātou talo. Ia o toi o a whamalo lo mātou matai. Whaleanga ina le nganga lo mai e si tilo mātou li ia. Ia te oe lo mātou o tua wa oe tali o me o mai a tau tuai me o. Mātou te whape atu ia te oe li inga ia fwoi lava ia te oa me o whaia le nei asu. Moli atu lo mātou li ia i o lo mo ste funga la au mai o mātou loto. Ma mātou whape atu ia te oe. Mātou te alo lofa ia te oe. Ma ia tuma o tu lava lo lava vinga. Oa me o whaia lo mātou o tua. Nā le tauranga o mātou au ina lo mātou tua. Moli atu ma le taele o mātou loto tauranga o inga lo mātou tama. E whapeana whapale ai lau o whio. Nei vai aso lo mātou o tua mua aumuri au lau o whio. Le oina i mātou lunga wala pe a mātou anga i ainga. Sau ina lo mātou le toto whenga inga. E mātou te alanga ina le manu malo wa o e whai a te mātou kirisi. Le mātou wala au i a te ai. E tu moa tu lava lo lava vi inga lo mātou o tua. Wai le lei lava oe. Oe lava o le atua lo mātou tama. Le atua le alo le atua le angasa. Mātou te whawhita ia lau o whio. Ono lo whamlo whamao ni hane mātou. Le mātou te salo. A mātou o. Mātou te o ma oe lo mātou o tua. Wai sile manuia lo mātou rio i lātou. Wai whalongo ma whaia lau upu lo mātou tama. A wai tupu ai. Fua mai ei fua whalanganga vi i ai lau o whio. Ma mātua i mātou i atu e. Au na mga lulu i lau o whio. I so se awala so se mwhaia tale ni wai fua i e lau whana. Ai ate o i lau manuia lo mātou o tua nei se o whawau. E whawau lava e alanga whata se whana pele le tole le tuasu. Amen. Ia, si whamaurungu mai lo o tau matau. Ta silu o tolu. To God be the glory. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Yeah, turn around and hug somebody and help us with the cleaning from one morning. Love you. God bless you all.